Nga lu ai laban jahpawm manap rai u ga law, dai hpawt na chyoi pra ban sa ai laban jahpawm manap hta, tsawra ai buga hpung masha ni hte rau sha kalang mi bai Karai Kasang a mungga hpe rau sha jawm myit mang sumru let, wenyi n-gun atsam jawm hkam la na matu, garan kajan na ahkying aten hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai re. Dai hpawt anhte rau sha jawm myit mang sumru na, Karai Kasang a chyum mungga, mungga hpe madi ai chyum daw ni hpe shawng hti na re. 1 Petru, daw kaba 5, kaji 8 hte 9. Nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu, nanhte a gumlau wa ngu ai nat gaw kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na, nga nna shabam ai hkanghkyi zawn ningwan jahkrang hkawm nga ai. Mungkan ga e nga ai nanhte a nhpu nnau ni mung, dai zawn re ai nni nhkri hkrum nga ai hpe nanhte chye lu nna, kamsham ai myit hte dai nat hpe dakring dakang di ahkap nga mu. Dai ni, mungkan mungdan shagu hta, amyu shagu hta, ndai mungdan a, dai amyu a hpyen ngu ai nga ai. Grau na gaw, mungdan ting de seng ai hpyen madung, amyu ting hte seng ai hpyen madung nga na anhte nga shajang ai re. Anhte Wunpawng amyu sha ni a hpyen madung gaw, kani namhpam rai nga ai. Ndai hpe anhte mungkan, mungdan law law mung, anhte Wunpawng amyu sha ni mung hpyen madung hku na gasat nga ai, ndai lam ni rai nga ai. Dai hta grau nna gaw, ya dai ni na, 2021 ning February shata hta na gaw, anhte munghpawng Myen mungdan hta, anhte a amyu baw sang ni yawng hkra hte, kalang mi mung, n byin ga ai, n hkrum ga ai, myit hkrum ai lam hte rau sha, the generation XYZ, masha hpan hkum ai, yawng hkra hte myit hkrum mang rum re na, ndai zawn anhte hpe n tara ai hku na, mungdan a daru magam hpe zing la nga ai ni hpe anhte arau sha hpyen madung hku na ninghkap gasat nga ai ahkying ten re hpe anhte yawng mu lu hkam sha nga ga ai re. Chyum laika hta mung anhte hpe Hkristan ni a hpyen madung gaw kadai re ngu hpe anhte tsun da nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte arau hkam la na mungga hta, anhte kamsham ai ni a hpyen madung gaw kadai re ai. Dai hpyen madung gaw hpa baw galaw ai hte, dai hpyen madung hpe anhte gara hku ninghkap lu na, gara hku gasat lu na ngu ai lam ni hpe, ndai mungga hta anhte rau sha jawm myit mang sa wa ga. Shawng nnan, anhte a Hkristan ni a sakhkum hkawm sa lam hta, anhte ni gasat ra na hpyen madung gaw kadai rai ta? Ngu yu ai ten hta, Ehpesu laika hta tsun da ai. Anhte gasat ai gaw asai hte ashan n re ai. Asai ashan hte gaw gap da ai shinggyim masha shada n re ai, mungdan shada n re ai ngu hpe mu lu ai re. Nanhte a gumlau wa ngu ai, nat, anhte a gumlau, anhte a hpyen, anhte a hpyen madung gaw Satan nat re ngu hpe Chyum laika hta tsun da ai re. Rai jang, ndai Satan nat gaw hpa baw galaw a ta? 1 Petru kaba 5 8 hta e, hti hte maren, shi gaw kadai hpe mayu kau lu na ngu ai hpe galoi mung hkan yu na, shabam ai hkanghkyi zawn re na, anhte a makau grup yin hta, anhte hpe mayu na matu shi nga taw ai re ai hpe, Chyum laika hta anhte tsun da hpe mu lu ai re. Anhte gasat ra na, anhte arau sha jawm gasat ra na, hpyen madung hpe anhte n chye ai re jang, anhte shada da gasat chye wa ai. Hkristan sakhkum hkawm sa lam hta, anhte madung gasat ra na, hpyen madung gaw Satan nat re ai. Shi hpa baw ni galaw a ta ngu hpe anhte yu ai ten hta, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 14 hta, shi gaw shawng ningpawt kaw na masha sat ai wa re hpe mu, ka da hpe mu lu ai. Shi gaw masha sat ai wa re. Shi nan masha hkan sat ai n rai timung, anhte Chyum laika hta yu ga nga jang, mungkan hta shawng nnan na gun dinghku re ai Adam yan Ewa a gun dinghku hta masha sat ai lam byin wa sai. Ndai gaw, kasha Kain hte Abela, Kain gaw shi kanau Abela hpe manawm masham ai myit a majaw, shi Abela a hkungga hpe Karai Kasang grau nna hkap la shaman ya ai ten hta, shi kahpu gaw manawn masham ai myit rawng ai ten hta, shi masha sat ai amu bungli hpe galaw sai. Manawn masham ai myit hpe shi npawt de re na, masha sat ai amu byin sai. Ndai ten kaw na, ndai Satan a hpang hkan ai, Satan a hpang hkan nang ai ni gaw, shinggyim masha hpe shinggyim masha hku n mu sai. Masha a asak hpe manu n chye shadan sai. Shinggyim masha hpe i, myen hku nga yang, ye ye set set i, tsawra myit nan n nga ai hkra i, manu mana re na, mazut ai hku na, shinggyim masha hpe sat ai amu hpe galaw sai lam hpe mu lu ai hku re. Ndai hku na, Chyum laika hta na hpang mat wa ai, Satan a hkalem hkalau ai hta lawm mat ai ni gaw, masha sat ai amu hpe galaw mat ai, anhte mungkan labau hta yu ga nga yang mung, ndai communist mungdan ni, ana shin hku na up hkang ai mungdan ni gaw, shinggyim masha hpe, mung masha ni hpe, ya na zawn sha i, atsawm sha, ya, kai manu mana shinggyim masha ni hpe tsawra myit n rawng ai hte, kai sat kau sai hpe mu lu ai. Ga shadawn i, Hitler na ahkying aten hta, Ju amyu sha ni, wan hku na law law masha hpe sat kau hkrum ai ten hpe mu lu hku re. Ndai lam ni hpe anhte hpe yu ai ten hta, ndai masha sat ai ni gaw, shanhte a kamsham ai makam masham a sharin shaga hpe mung n hkan nang ai. Shanhte hta makam masham nga ai, rai timung, dai makam masham a sharin shaga hpe n hkan n nang ai sha, Satan a hpang hkan ai majaw, ndai amu bungli hpe shabyin ai hpe mu lu hku re. Ndai zawn re ai ni gaw, Satan a mayu ai hpe katut ai ni re ai, Satan a hkalem hkalau ai hpe hkrum ai ni re. Ndai gaw shi galaw ai nambat langai amu re, anhte a hpyen madung galaw ai nambat langai amu re hpe mu lu ai re. Lahkawng gaw hpa baw galaw a ta nga jang, shi hta tengman ai lam n rawng lu ai majaw, tengman ai lam hta n nga lu ai. Ndai nat Satan hta, shi hta tengman ai lam n nga ai, tengman ai lam n lu ai, n rawng ai majaw, shi tengman ai lam hta n lu nga lu ai. Hpa baw galaw ya na, hpa baw gade ram wa mi, myen hku nga titsa su ai, rai timung, shi hta sadi dung ai lam n nga ai, ga sadi jaw ai, ga sadi jaw ting, ga sadi jaw da hpe jahten sharun ai, ga sadi hpe n jahpring jasup ai lam ni hpe mu lu ai, ndai galaw ya na, ndai galaw ya na nga i, amyu myu tsun ai rai timung, hpa n galaw ai, tengman ai lam n nga ai hpe mu lu ai re. Rai timung, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, Yawhan laika hta, Karai Kasang gaw Wenyi Karai Kasang re ai. Karai Kasang hpe Wenyi hte tengman ai hte nawku lu na re, ngu anhte hpe tsun da re. Karai Kasang hpe jet ai tengman ai nawku ai lam gaw, hkam sha ai lam hte n re ai. Anhte a, myen hku atwi ahkaw, philosophy, myit mang sum, myit sawn sumru na nawku ai n re ai. Anhte a myit masin hta hkam sha na Karai Kasang hpe nawku ai n re ai. Karai Kasang hpe anhte grai sung htum ai wenyi hku na, tengman ai hku na anhte nawku ai re hpe anhte mu lu re. Ndai gaw, tengman ai lam n nga ai ngu ai gaw, Satan nat galaw ai nambat lahkawng ngu na lam re hpe mu ai. Masum hta gaw, shi gaw, shi masu magaw ga tsun yang, shi a myit hta nan, shi a myit hta na hte maren tsun nga ai. Shi gaw masu ai wa rai nga ai hte, masu magaw ai a kawa rai nga ai. Shi gaw da masu ai ga tsun ai shaloi ba naw, kaja nan e, kaja nan n re timung re ga tsun ai, n re hpe re ngu na tsun ai, n tengman ai re timung, n jaw ai re timung, dai hpe jaw ai hku na, myi man kang di na i, kaja nan jaw taw ai hku na, n tengman ai hpe timung, dai hku myit masin de shi tsun chye ai wa re hpe mu lu ai re. Shi gaw masu ai wa re ai, sha n-ga masu ai ni yawng a kawa re. Ndai gaw Karai Kasang, ga shagawp laika hta Karai Kasang n ra dik htum ai, Karai Kasang n dawng ai, Karai Kasang matsat kau ai lam sanit hta lawm ai, masu chye ai, hkalem hkalau chye ai, shinglet re ai, ndai gaw Karai Kasang n ra ai lam re. Yang gaw, ndai masum hte gaw, masha sat ai, tengman dinghpring ai lam n nga ai, masu ai lam mahkra gaw, ndai Satan nat galaw chye ai amu bungli ni re hpe, Chyum laika hta mu lu ai. Rai jang, anhte dai ni, ndai Satan nat hpe anhte ni gara hku re na, anhte ninghkap na, gara hku hpa baw galaw lu na ta, anhte Chyum laika hta anhte hpe tsun da ai gaw, nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu, i, htau li htau la rai nga mu, Myen hku gaw, tama tadi shi let, i, English hku gaw, discipline yourself nga tsun ai re, be alert, i, n yup ai sha, i, a maja nga u, nanhte galoi mung, i, galoi mung hprang nga mu, maja nga mu, hpa majaw ta, i, nanhte hpe, hpa majaw ta nga jang, mungkan ga e nga ai nanhte a nhpu nnau ni mung, dai zawn re ai nni nhkri hkrum nga ai hpe nanhte chye lu nna, anhte a mungkan ga hta nga nga ai, anhte a nhpu nnau ni, anhte a saidaw saichyen ni, anhte a munghpawng, mungdan na baw sang, chyu rum sha ni yawng hkra hte ya ten hta nni nhkri ai tsin-yam tsindam, tsin-yam i kahtap kalap re na anhte hkam sha nga ai hpe, nanhte chye lu nna da i, myen hku gaw ti mat chya let i, chye de ti let i, chye de sha n re, masing nga mu. Hpa baw masing let, hpa baw galaw ra na ta? Kamsham ai myit hte dai nat hpe anhte da kring da kang ahkap nga lu na rai nga ai. Myen hku ယုံကြည်ခြင်း၌ တည် ၍မရဏကို ဆီးတား ကြလော့။ Kamsham ai hte anhte ndai Satan Mana hpe ninghkap ra lu na rai nga ai. Anhte masha a myit masin hta, shinggyim myit masin hte wenyi myit masin ngu ai lahkawng nga ai. Shinggyim myit masin gaw hpa baw galaw a ta? Myit Satan a amu rai nga ai, masha sat ai, tengman dinghpring ai lam n nga ai, masu hkalem hkalau ai lam gaw, ndai shinggyim myit hta rawng ai re. Maga mi hta wenyi myit ngu ai gaw ndai hte i kaga ga rai nga ai, tsawra ai, matsan dum ai, lama i ndai myit ni rai nga ai. Dai re ai majaw i sara langai tsun ai, anhte masha a myit masin hta da gwi lahkawng rawng ai, langai gaw gwi ahpraw, langai gaw gwi achyang re ai da. Ndai gwi ahpraw hpe shat law law, sha hpa kaja jaw sha ten hta, gwi ahpraw gaw gwi achyang hpe dang ai. Gwi achyang hpe anhte shat law law jaw sha ten hta, gwi achyang gaw ahpraw hpe dang ai, nga i. Dai re ai majaw, anhte kamsham ai ni, anhte a makau karin hta dai ni, i COVID-19 ngu ai ana zinli, hkam maja lam maw ru kaba, anhte hkrum sha nga ai re. Maga mi hta mung masa lam maw ru kaba hkrum sha nga ai re. Maga mi hta sup masa lam, nga pra masa lam, lam amyu myu hku na maw ru kaba anhte hkrum sha nga ai ni rai nga ga ai. Nkau gungding hku ni gaw, ndai maw ru hpe n hkrum hkra shi na re, n hkrum hkra shi ai ni nga na re. Nkau ni gaw ndai maw ru kata hta ya jang na hkrum hkra na, myit ru yawng hkyen hkrum ai ni nga taw na re. Nkau ni gaw ndai maw ru kaba hta na tawt lai ngut na ngwipyaw ai ni nga taw na re ai. Rai timung, Chyum laika hta anhte hpe tsun ai gaw, gara zawn re ai maw ru kaba ahkying aten hta rai timung, anhte ni galoi mung htau li htau la rai nga ga, a maja nga ga, htau li htau la rai nga ga, be discipline yourself, i, anhte a hkumhkrang hpe galoi mung ya ten hta, rikawp hte nga ga, gara hkumhkrang a matu, gara hku rikawp hte nga na anhte chye ai. Myit masin hte wenyi a matu, anhte galoi mung, anhte a hkum hpe anhte galoi mung sadi let, maja let nga ra na re. Ndai zawn re ai maja ten, i, nga ra ai ahkying ten re. Dai hku nga yang, Satan a hkalem hkalau hpe n hkrum ai sha, Satan nat hpe kamsham ai myit hte ninghkap lu ai ni, kamsham ai myit hte gasat lu ai ni, anhte tai wa lu na re ngu na, Karai Kasang a mungga hte ndaram wa mi n-gun atsam jaw ai re. Yawng a ntsa hta Karai Kasang a ngwipyaw ai, shinlum ai, bausi makawp maga ai chyeju hkam la lu u ga law. Manam du, atsat daju Karai Kasang anhte wa e, wa a mying tsang pya mi hte pya mi a ginagau nga u ga law. Dai ni chyoi pra ai ban sa ai laban shani hta e, anhte madu hpe nawku daw jau na hkaw ahkang hkying ten hpe anhte hkam la lu ga ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Wa Karai Kasang e, anhte n hkum tsup ra rawng gawng hkya ai shut hpyit ai mara hpe shawng, Karai Kasang wa matsan dum na raw kau ya ai hte, anhte asak hkrung hkawm sa lam mahkra nsai, grau grau na madu awng shawan hkun na madu hta asak hkrung nga lu na chyeju a hkaw ahkang mung, wa anhte hpe matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte wa e, anhte buga hpung, kaning hku shagu a asak hkrung hkawm sa lam mahkra nsai mung, Karai Kasang wa shaman ya chyeju hta e, ndai zawn machyi makaw a na ahkya, mungkan ga na zinli amyu myu anhte hkrum hkra ga rai timung, Karai Kasang wa hpe kamsham let e anhte asak hkrung hkawm sa lam mahkra hta e, Madu hpe kamsham nga lu na chyeju a hkaw ahkang hte wa shaman ya mi. Wa Karai Kasang e, anhte kan bau magam bungli galaw ai lam mahkra nsai mung, Karai Kasang wa shaman ya chyeju hta e, Yesu magam bungli galaw ai, gat dut ai, ja hpaga ga ai, ning re lam mahkra nsai mung, Karai Kasang wa shaman ya chyeju hta e, du lawm awng dang nna, yakak jam jau ai ni a matu mung, myu hte mungdan a matu mung, ra nga ai lam mahkra hta e, ja gumhpraw hte di shadaw lu na chyeju a hkaw ahkang mung, anhte gun dinghku shagu a sak hkrung hkawm sa lam mahkra nsai. Karai Kasang a shaman e chyeju hkam la lu na hkawhkam mung anhte hpe matut nna shaman ya mi law. Wa Karai Kasang anhte Wa e, magam gun ai hpungwoi kanu kawa ni, sara sarama ni yawng hkra nsai mung, kabu gara ngwi pyaw hkam ja let e, ning rai yak hkak ai sindi, amyu myu hkrum nga lapran hta e, hpung masha ni hpe myit karing ri nga hkra, woi awn tsin-dum lu na chyeju a hkawhkam mung Wa shaman ya mi. Sara sarama ni yawng hkra mung kabu gara ngwi pyaw hkam ja chyeju hkam la let, galaw ra magam lam mahkra nsai kasang kalang galaw gun hpai lu na chyeju a hkawhkam mung Wa shaman ya mi. Wa gaw akyu hpyi ai Wa Karai Kasang e, dai ni buga ginwang KBC, shanhte hku nna galaw nga magam lam mahkra nsai mung, ning rai mungkan ga na, hpyen masa, mung masa, ana zingri byin hkrum hkra nga ai hkying lani daw hta e, buga ginwang KBC hta e ra nga lam mahkra hta e, grau nna hpaji jaw let e woi lakawn lu na atsam chyeju a hkawhkam mung Wa shaman ya mi. Wa Karai Kasang, dai ni na hkying lani daw hta e, Corona 19 ana zingri a majaw, Wa Karai Kasang e, anhte Myen mungdan kata hta e, asak sum ai ni law law rai nga ai. Wa Karai Kasang, ning re ni a ntsa hta Karai Kasang Wa, shanhte a hkrung ai ntsa ntsa wenyi hpe nang Madu Karai Kasang Wa woi la ya rit. Yan hkyen hkrum nga dum nta masha ni yawng hkra ntsa hta mung, Karai Kasang Wa kaw na shalan shabyan ai chyeju hkam la lu na hkawhkam mung Wa shaman ya mi. Machyi magaw hkrum hkra nga ni yawng hkra ntsa hta mung, Wa Karai Kasang e, shanhte hte byin hkrum hkra machyi magaw ana hkya mahkra hpe e, lu ai sha ai tsin wan mahkra la Karai Kasang Wa n-gun atsam jaw ya ai hte e, yawng hkra gaw kabu gara ngwi pyaw hkam ja ai chyeju hkam la lu na hkawhkam mung Wa matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang e, asak prat kaba wa sai anhte kanu kawa ni mung, kabu gara ngwi pyaw hkam ja let e, anhte kashu kasha matu mara ni hpe e, shaman ga tsun nga lu na chyeju a hkawhkam mung, anhte kanu kawa ni a ntsa shaman ya mi. Wa Karai Kasang e, hkum gawng li nga ai anhte kashu kasha ni a matu mung, kabu gara let e tinang kashu kasha matu mara hpe e, shangai dai daw la lu na atsam chyeju a hkawhkam mung Wa shaman ya mi. Wa Karai Kasang e, shangai nhtoi du ai ni yawng hkra ntsa hta mung, kabu gara let e Madu hta sak hkrung nga lu na chyeju a hkawhkam mung, Wa matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang e, dai ni na hkying lani daw hta e, mungkan mungdan hta e, Karai Kasang Wa jaw ya ai ramma ni law law wa, ning rai mungkan ga na ana zingri a majaw mung, hpyen masa a majaw mung, laika hpaji ni hpe n sharin la lu ai, Wa Karai Kasang e, shanhte sharin la lam mahkra ntsa hta mung, Karai Kasang Wa shaman ya nna, chye chyang gung hpan wa ai, dai mungkan dai hpe daw jau lu ai, lahpa galai la lu ai, ningpawng ningla tai lu ai kashu kasha matu mara ni law law paw pyu wa lu na chyeju a hkawhkam mung, ma ni a sak hkrung hkawm sa lam mahkra nsai mung, Karai Kasang shaman ai chyeju hkam la lu na hkawhkam mung, Wa matut nna shaman ya mi. Wa gaw akyu hpyi ai Wa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni anhte Myen mungdan hta e, tara rap ra ai Federal mungdan byin tai wa lu hkra, Wa Karai Kasang e, rawt malan nga ai mungpawm amyu sha ni yawng hkra mung myit hkrum mang rum let e, Wa Karai Kasang anhte Wa e, anhte mungpawm mungdan hpe e, tara rap ra ai mungdan byin tai wa lu hkra, shanhte ap nawng ai galaw sa wa ai lam mahkra hta Karai Kasang shaman ai chyeju hkam la lu na hkawhkam mung Wa shaman ya mi. Shanhte yawng hkra mung galaw ai lam mahkra hta e myit hkrum mang lup de let e, ning rai n hkru n kaja ai hpyen wa hpe gasat gala ai lam amyu myu hku nna dang lu na atsam chyeju a hkawhkam mung Wa shaman ya mi. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan shanglawt, KIO KIA ni a ntsa hta mung Karai Kasang Wa shaman ya chyeju hta e, munghpawm Myen mungdan, NUG hte matut mahkai nna ning rai magam bungli galaw ai lam mahkra ntsa hta mung Karai Kasang Wa kaw na, myi yan hpaji machye machyang htau li htau la jaw ya ai hte e, grau nna myit hkrum mang rum let e, shawng lam de galaw sa wa na lam mahkra hta e, kabu gara let e galaw gun hpai ap nawng daw jau lu na chyeju a hkawhkam mung, Wa matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, mungkan Wunpawng Hpung mung, dai ni anhte Myen mungdan hta byin hkrum hkra nga lam mahkra hpe mu ya chye ya, shanhte a ntsa hta mung Karai Kasang Wa shaman ya chyeju hta e, anhte hpe shinggyim nau na tsawra myit hte ra nga lam mahkra hta e, mali shadaw la lu na chyeju a hkawhkam mung, shanhte myit masin gawng lawang mahkra nsai, galai shai lu ai atsam chyeju a hkawhkam mung, Wa matut nna shaman ya mi. Wa gaw akyu hpyi ai Wa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni nawku hpung shagu mung, mungkan ga ntsa sa pra nga hkying lani daw hta e, tsin-yam tsindam, nni nkri lam ni law law anhte hkrum hkra ga rai timung, anhte hpe hpan tawn da ai Karai Kasang Wa hpe kamsham let, anhte a shawng lam, anhte byin hkrum hkra lam mahkra hpe e, Karai Kasang Wa gaw hpyi nem nna anhte galaw ai lam mahkra mung, Karai Kasang hta e ap nawng da let e, ning rai magam bungli ni hte grau grau nna Karai Kasang awng sharawng ai hku nna, ap nawng galaw gun hpai lu na chyeju a hkawhkam mung, Wa Karai Kasang e, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, nawku hpung shagu a ntsa hta mung Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju, dun nna hkam la lu na hkawhkam mung wa matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni na ahkying aten ni daw hta e, mungkan ga na ana zinli, myit ru myit tsang hpa lam ni, myit hkri lit li lam ni, yawng hkra mung Karai Kasang wa yen seng kau ya nna, anhte na myit sim myit sa ai kabu gara ngwi pyaw hkam jai chyeju hkam la let, ndai mungkan ga ntsa sa pya nga ahkying aten ni daw hta e, Karai Kasang anhte hpe shatsam tawn da magam bungli ni hta kabu gara galaw gun hpai let, Karai Kasang a hpung shingkang shasan dawng nga lu na matu sasana lam ni hta e, grau grau na galu kaba wa hkra, anhte ap nawng daw sau lu na chyeju a hkawhkam mung, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni, yawng hkra asak hkrung hkawm sa lam mahkra ntsa e mung Karai Kasang Wa kaw na shaman ai chyeju jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, dai ni matu hpe nawku daw jau nga ai ahkying aten hta e, anhte na la na Karai Kasang mungga hpe htawn ya na, madu nchyang ya ma ntsa e mung Wa shaman ya mi. Anhte na la na ni yawng hkra ntsa hta mung dai mungga hta e, tinang a myit masin grau lawang matsing hta e matsing sumdan da nna, tinang asak hkrung lam de jai lang let e, ndai zawn yak hkak ai, kyin dut ai, myit hkri lit li ai lam, lapyan hta e anhte asak hkrung nga lam mahkra hta e mungga de e, hkawm sa hkawm wa nna Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan dawng nga lu na chyeju a hkawhkam she, Wa shaman ya mi. Dai ni na ahkying aten ni daw hta e, Wa hpe kamsham ai buga hpung masha ni, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, yawng a asak hkrung hkawm sa lam mahkra ntsa e mung, Wa kalang mi bai anhte hpe matsan dum nna, anhte hta byin hkrum hkra lam mahkra kaw na, hkye hkrang shawm wai la nna, kabu gara awng dang ai shaman chyeju hpe matut nna hkam la lu na chyeju a hkawhkam anhte hpe shaman ya mi ga, ngu, anhte hpe hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying sang hta e kam hpa let, akyu ra hpyi la ga ai gaw, htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ngwi pyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu ram wa kaba hte, tsi sara ni tsi sara kaba rai nga ai Madu Yesu Hkristu kaw na, hkye la hkrang la ai hte ngwi pyaw kabu gara chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, tut nawng makawp maga lanu lagu lam madun chyeju jaw ya n chyin ai, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta, ngwi pyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, ya dai ni, dai online hku Karai Kasang a mungga hpe na la hkam la Madu hpang de rau sha, sit shang nawku daw jau nga Madu tsawra kashu kasha ni a hte langai hte langai ntsa e, ya kaw nna htani htana prat dingsa tut nawng dingren rau, anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga mi ga law.